Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinam ni Gino ti kinapintas, da Carmina, ken Claire, idinagsasabat da, iti tsindaan. Naibagamat ni Claire, kinilola na Glory, ti maipapan ka ni Gino. Dita, napanunot ni Nana Glory, akayat nang agtipon kumamanan da Henry ken Carmina. Iti sabali abangir, agrigrigat da Henry ken Carol, kat di dapain mabayadan ti abang, ti kwarto ng ababangan da. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo itaalawas ana pauluan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lola, anya ka di dayjay? Ay aywam ni mamim apok. Apakawanan na ni dadem no agawid dito. Wan? Anya? Ay aywak ni mami? Nungay di na kayat, Lola? Apay, no agawid ni daddy? Matulungan na nga ta ni mami? Ay, mabalain balasang ko. May mayat mutlaang ano, kompleto ti pamilyayo. Ngam nabayag matan nga awan ni daddy? Kat kinabailan mat ni mami, Lola. Diferensya laeng, di addam ako na akatakunay na balasang ko. Jak amo ka ni mami, Lola. Ibagayon tulaangan kan kuana. Ay na, Henry. Makaungatan di umagsingsingir iti abang ti kwarto. Awan pagbayad ko, tawan nga rudan ti kwartata. Anya nga ti maramidan ta. Naawan tayo ba't karod pagbayad ta. No inurnong mo kumatin inted ko kan kaswelto ko. Anya? Napaypayagan day di Ita, isingir mo tinalpas mo nga inted? Ha? Manumat lang ngay day jay? Kinantan, naigatang ta iti kinanta. Apay asapulang paylaang. Lipata mo ang timpagak. Malagip ko lang, hindi makatrabaho akpay. Saan ta alumangan na mangan? Kan makamayad tayo di abang. May mayat pay no agawid kalaangan ije balayo. Ay, inakmat agtrabaho. Pumanaw ka akastoy ko. Awan pa'y agas ko. Kat, anya ngay nga rod. Bantayan ka? Sa anak a doktor, tapno matulungan ka. Kan awan mat nga rod kwartata nga igatang ko iti agas. Kan agyaman ka, tadi ka pinanawan nga uray kasta ti kasasaad mo. Ikarigatak ti mapanay di ili. Barengan da makitak nga amok a pagpatulungak. Awan nga minan agas ko. Kasanon na awan tumarag. Agpaspasarak ka. Bareng mayroon na nga da makitak nga amok. Ti lalaki ang nakatugaw iti sang ti parmasya. Nagkutong kan kasla kakapsot Kasla... asit gakman. Pare, Henry! nagyaman ako panera na nagkita ta dito eh. Anya tinadoktalan pa ti doktor sakit mo. Pirmimot ang nagkutong kan. HIV kan alay spat biti bara gapoy ti laing ko kanungag sigarilyo pare. Ti sigarilyo tinangtad iti sakit mo iti bara pare. Timot agsusukot a babae ti nakaalami ti HIV. Imbag no sana pati dahi ti kadendendam kat adamot HIV na no? Awan pa po na nun. No di pati ka din makakarakan ba't pare. Awan ka di pa sintomas anarik na na. Kaslada nga ron. Ngam di na mo nga nasakit ko nga HIV. Tiyan mo na. Kada ito lang barak pare. 「 Pare, 「 oh. 「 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 「「
Carmina, kita am tinaikabil asabong kan chocolates iti lamisaan mo. Ha? Asino tinagikabil gayam? Naimas lakit di dagi at chocolates. Inkakidi kitaan, no asino tinangted. Taikan nakmamad iti ramanak. Ikan ka, no para kanyak ti sabong kan chocolates. Amang ano imbati dalang iti lamisaan ko, nga saan para kanyak gayam. Para kan ka dayjay. Apay nga ron nga ikabil da pay langit iti lamisaan mo, no saan aparakan ka. Naggapo nga ta ka ni Manong Dik dayjay? Adda ka di pay sa bali asutor mo. Apay nga ibagak nga higayam. Abak mo pa'y tibalasang. Mano dagiti agar-aram kan ka. Ngam kunamat adimon kayat ti makiasawa pa'y. Nagrigat tayo sakit man. Masapol ti kanayon nga agas. Sapay nagngingina mo ti maysa a klase. Dahil sante ko nada nga pagdarikmat aragsak nga magnanayon na rigat. Kas-lakas ta na pare. Narigat ganti sakit nga itden ti agsusukat a babae ti biyag. Saan pa'y anan-anaya maagasan? Makaginawak lang no agagasak nga amok kumarkaro na iti sakit. Nagrigat na ya. Iso siya pare, ipamaysak ti asawa. Jaket ti maitulad ken ka. No mabalila ka sublian ti panahon pare. Malagip mo ka din ni Carmina. Ada ipadamag ko kun ka. Sigurado, amas daaw ka. Mami, anya ka dita kita? Chocolate samet. Wen anak, ngam ne, saan nyo alabsan ti mangan at, tapno saan ngagsakit tingipan nyo. Ikan tayo matdanan ang kantatang. Naimas dagitoy mami. Nangalaan nyo kadi kadagitoy. Insagot da kanyak edya opisina, anak. Imbagman, tasagsagutan da kayo akanayon iti chocolates. Mami, apay asagutan da kayo. Kat saan pa'y Christmas, wano birthday yo. Ha? Ay, nakalagip dala siguro anang isagot kadagita, anak. Naakara nagsamutan iti sakit mo. Ay, apay ngay, madmadimatan tiriknak. Nagpakita ka kanini ti doktor. Awan pagbayad ko. Kano agpa-check upak man. Awan paggatang iti agas. Sa bagay, urag pa-check up ka. Nawan mo't lang igatang iti agas. Awan mo't lat serpina. Amangan no naakara na hunkan ka. No agtultuloy ti kastoy amadi amarikrik-nak. Agawid aklangan iti lugar mi. Tagpatulong ak kadagiti kakabagyak. Kasta kumamat ti aramidam. Agsina ka din ti dalanta. Anya kumapay ngay. Malas samot ti panakidanakkan ka. Takas to yung maten ti mapaspasamak. Nagpintas mo tanday tasabong iti labisaan, apok. Insagot da ka ni Mami, Lola. Adapay ado at chocolates, Adamot ka no kukwayo, kuna ni Mami. Insagot da ka ni mamim kunam. Apay, ada ka din mang sirserpat kan kuana. Ha? Anya amang sirsiripat, Lola? Saan kayo amaawatan? Kaya't ka din ni mamim ti mang sirserpat kan kuana, apok. Anya nga ron ti mang sirsirpat, Lola. Ay, daytay ko Ay, bayamo no di mo pa'y maawatan, apok. Ang ibagam ka ni mami, asaan amakias asawa iti sa balay. Ang saan mo nga ibagbaga nga imbaga, kuwan. No damagan na ngay, no asino tinangibaga. Apay asaan ko nga ibaga ngay, ada kayo tinangibaga, Ha? Lola. Ay, lipatan mo ti imbaga, kapok.
Saan ko mamakias asawa iti sa bali ni Carmina? Dayjay tumot a Henry. Di na inaramat ti utak na. Amom lakay, sinagutan dakit din iti sabong kan tsokolate ni Carmina. Ket no apay no sinagutan da. Ay, karbangan na mo ta. Saan lang ajay langgaw nga anak mo ti adarik na na. Ngam nagkalay sa adak ni Henry. Saan amabalain ang makiasawa iti sa bali? Basol day ta. Kumaano na sayaat ni Henry Kenkwana? Saan ba tatinarayan na idi babasit pa iti anak da? Langgong kiti talaga? Ngam no adari medyo ang maator pa iti amin. Apay kit din asaan. Kayat ko nga agsinubyan da, lakay. Awan lat amok. Iti daya kinapintas kan kinatalgad ti trabaho ni Carmina. Patsem nga agsagmakpay iti tao anang pasakit iti riknana. Ure siyak mata, no kasta ti inarabin na kanya pagan anok ngay. Gumatangak iti materialis a para balay. Tada kayo man ti mangidaulo amang kita kadagiti trabahador tang. Mabit amalpas no adu ti trabahador. Apay, nakaurnong kan iti pagbalayo basang. Wen tatang. Isarunok nga yurnungan ti panagadal dagiti anak ko. Ay gamno ko nam nga adu ti trabahador akayat mau. Ay dakelakit iti magastom para iti tangdanda. Isa ganaak tatang. Kayat ko ngamin amalpas adagos. Malangarod. Tamang kita ak iti kakadwak amasaon. Bantayak ida. Tapno saan asinsinan ti panagtrabaho da. Agyaman ak tatang. Sigurado nga intun dumadakkel dagiti anak ko ket kayat da saggahisada iti kwarto. Ikat na saya at sa ganaamon, bayat saan dapay nga agkulehyaw. Wen nga rod tatang. Sigurado adakkel to ti magasto. Awan ita ni Henry. Napanan na nga ta. Ingkarigatan na siguro tinapan nagwat-wat anag na. Darasak ti pumanaw. Amangan no umay manin ti akin balay dito boarding house. Karting ak nga alaan dagiti kawas ko. Ikargak itidakkel ang maleta kat pumanaw ako na. Makaamumutan ni Henry itibiyag na. Ay, dua bulanan. Adi kam nakabaybayad iti abang. Payakas to di ti kwarto. Awan lang iti daddo mga alikaman. Kitak man lang iti banbadon ni Karol. Awan itak ka maleta na iti sirok ti kama. Kitak ti kabinet. Awan na kiti kawas na. No kasta, pinanawan na kon. Itapay, takastuin ti kasasad ko. Isumot ti punang panaw na kanyak. No may busko na itansang kamasita bagas kan noodles. Awanan pagtaraon ko. Sakit basitan ti agas ko. Sa anak to pa yan nakanayon ngagtumar. Tanong may bus. At anta na marigatan ak. Sapay awan igatang ko. Asidag akon iti lugar mi. Agyaman ak. Makaawid ak matlangan. Tila ang sweldok ang nagdait. Ti pinagpletik ang nagawid. Agawid tumot siguro dayjay a Henry. Inakaran naksamot iti sakit na. Nuan niya man ti sakit na.
Talaga amariknak. Ama di ti bagik. Iso amasapol nga inak to agpakita iti doktor. Mayat nga agpaiso tinapanunot ni Carmina nga adu ti trabahador tapno daras amal pasti balay nga ipaaramid na. Narigat ti kanayon nga agluto iti kanan ti trabahador. Napanunot na magtapadakkelan to'y sigot a balay da. Uwan ay ngamjay kurang ti panunot ng anak mo. Di tay amaw no sa dino apasit ti lubong tayan na. Ay, kumusta nga tamot ton? Adda nga tan sa bali aputot na. Ay, gakman amo. Ngamuray kasjay laang daya tao. Saan lata maliklikan na lagi pa? Ay na, anyamot nga tan ayat ti kasasad ti loko. Kasta tinagad lakay. Uray lipatan ti anak. Malagiplat ta ida. Sigan mo tayo, Carmina. Apo, talaga amadlaw nga sinsado ka na. Pumimpintas ka lata. Amo ko na napintasak. Iso nga uray saan mo nga ibaga. Oray saan mo kaya madamagan? Ipadamag ko kun kati maipapan ka ni Henry. Sa anak nga interesado. Naragsak siguro iti sidong ti babae na. Di na pa'y malagip apurwakan dagiti anak mi. Agmay-may sa itan tapinanawanan ti kalibin na. Makabirok manan iti kasukat na. Day tama ti paglaingan na. O sige agdardarasak. Adang amin papanak. Talaga asanan nga interesado ka ni Henry. Piman mo't ni pare Henry. Gapo iti naman nagbaybay ana. Imadayon tirik na ti pamilya na kan kwa na. Madigaya matalaga no baybayan ti pamilya. Nagbiitan ti inaramid jo abalay da Carmina, lakay. Awan gamdakkel mo ti gastos ni Carmina iti tangdan. Taadumot nga ron ti tinangdanan na atrabador. Nalabit nabiit nakaurnog iti kwarta. Tawan pa ipagad-adalan na. Dilaang Claire, ang kinder pa'y laang mag. Ay ngam pa'y kasta. Amum kaday. Dinamag ko no nangalaan na itidaduma kwarta na. Tadakkel ti imparamid na abalay. Nangalaan na kanungay. Adda kano inted ti inana akadaanan nga alahas. Inla ko na, kat inayon na pinagbalay. Ay sabagay. No siyak amaysa, may mayat ti balay ngam alahas. Ay kas ko maiti ikaw. Ay ento pa'y kat no sinipdot da. Kat iso pa'y anakarsangan ti lapayag na. Ay kawan kaslakin ni Ditas idina pa ni Manila. Hey! Sinipdod dati ikaw na ijay divisorya ay kahit ay sos darsang tilapayag na. Haywon nga agpaiso. Saan aya nga impandapay iti doktor? Ta dinait dati narsang alapayag na. Kasapulak ti kaduak. Tamaringkatan akon. Agawid aksan. Tan na inak dumawat iti pamakawan. Bareng anda gumatang iti agas ko. Kumusta nga tanda Carmina ka na iti talong anak ko. Datatang ka nanang. Kumusta da nga tamat? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas na napuluhan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.